Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, habibi rabbil alamin wa imami ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin, amma ba'du. Yang Al-Fakir hormati dan ta'zimi dani para al-mukarram, para ustaz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, para penglingsir sesepuh dani para kadus saq berkesempatan hadir. Begitu juga inaq-inaq tiang yang antusias dengan TGC nggih. Sama TGC, ni mana TGC nggih. Tuan guru tegecok jemaah. Ya, mudah-mudahan tiang pelungguh samian selalu dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Selalu dalam limpahan karunia anugerah Allah Subhanahu wa taala, sehat wal afiat fi khairin wa lutfin wa afiat amma, amin, Allahumma amin. Singkatnya, hadirin wal hadirat, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Saq kicanin tiang pelungguh samian nikmat, saq kicanin tiang pelungguh samian sehat, saq kicanin tiang pelungguh samian kesempatan, keafiatan. Terutama saq paling penting, saq kicanin tiang pelungguh samian taufik Allah Subhanahu wa taala. Sengaq karena taufik nikilah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tiang pelungguh samian bisa polih rauh hadir leq taoq takaq saq luar biasa niki. Tiang pelungguh samian bisa polih rauh hadir untuk mendengarkan, hadir di majelis ilmu yang luar biasa siq mulia. Yang di mana ngaji niki salah satu keutamaannya, ya jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lebih mulia tengaji. Lebih solah tengaji nike, tokol leq sopoq pengajian daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Wah, ada sembahyang sunat 1000 rakaat. Oh, ngaji angkaq. Sembahyang sunat 1000 rakaat abot. Ngaji abot masih. Kanggo, nggih. Ngaji. Lebih solah niki. Jadi tokol melinggih, tokol-tokol. Dang maraq niki, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, lebih mulia. Nih, daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. 1000 rakaat gaya tuah sembahyang sunat. Alhamdulillah, kita dapatkan keutamaan bahkan lebih daripada pahala 1000 rakaat lamun hadir majelis ilmu. Kedua, lebih mulia daripada napi nike jamaah, menguburkan 1000 jenazah. Wah, jelalo talet 1000 jenazah. Wah, derekeng oleh elai awale betalet sampai nane. Wah, ada 1000, wah, wae talet dengan. Ndeq wah rekeng lah tiang peken ndeq. Ndeq wah rekeng yang kan ndeq jari ne. Laguq ndeq bau endah, ndeq rekeng bau napa ndeq kira-kira? Ndeq bau, ah, ndeq. Ndeq bau, aoq, ndeq bau. Nggih. Kemudian selanjut nika jamaah lebih mulia daripada menjenguk 1000 dengan sakit. Wah, lalo jenguk 1000 dengan sakit. Ndeq wah rekeng apa ndeq wah lalo? Kancen ndeq wah lalo. Oh, ada orang kayak dua-dua karing ini, cak. Nah, nika jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, pahala saq telu niki, andin tegabungang pahala sembahyang sunat 1000 rakaat, kemudian menjenguk 1000 dengan sakit, kemudian menguburkan 1000 jenazah. Niki saq telu pahala niki lebih mulia entah hadir majelis ilmu. Nika apa nika keutamaan saq tekican siq Allah Subhanahu wa taala hadir leq taoq takaq luar biasa nika. Laguq tiang pelungguh samian ndeq tao pulih rauh hadir leq taoq takaq nike, lamun bukan karena nikmat saq luar biase tekican siq Allah Subhanahu wa Taala. Napi nike? Taufik dari Allah Subhanahu wa Taala. Nah, taufik nikilah yang menyampaikan tiang pelungguh samian leq deriki, yang pulih rauh hadir leq taoq takaq saq mulie nike. Karena taufik dari Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq lamun andelang sehat doang jamaah, belum tentu ente bau dateng deriki. Belueq dengan sehat, lueq dengan bedoe kesempatan, ndeq araq kesibukan, araqan momot-momot tebale timbang hadir leq deriki. Kembeq? Karena ndeq araq taufik, ndeq tebeng angen siq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq angen niki adalah ie sebagai pendorong yang kuat tiang pelungguh samian menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nikilah jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, syukur tekican taufik sehingga mauq keutamaan saq lebih daripada yang tiga keutamaan baruq nike, nggih. Mudah-mudahan temauq jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dan mari kita balas nih ruan nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala untuk syukur. Bersyukur jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala atas ruan nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq enggaq entan tao balas. Lueq nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala. Ni ndeq tebau rekeng. Betul nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala maraq nike. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Seandainya direkeng ruan nikmat Allah Subhanahu wa Taala, ndeq mampu rekeng, jamaah. Saking siq lueq nyambut ndeq mampu rekeng. Bahkan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani 1 detik doang di antara napas yang tiang pelungguh samian hembuskan, ndeq tebau rekeng nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi pelungguh-pelungguh toaq kelaiq tekes, ya. Ndeq, kelueq tebengi pade umur. Tiang doang lagi kodeq-kodeq tekes masih jadi ke jamaah, nggih. Anak niki awak kedoang kodeq. Amal niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq tebau rekeng nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Saking siq lueq. Nah, dakaq-dakaq lueq tebeng tenikmat siq Allah Subhanahu wa Taala, enggaq naraq sekeq entan tao balas. Napi siq balas jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala? Syukur. Enggaq. Ndeq tebau balas isiq harte bende, ndeq tebau, ndeq temampu. Ndeq temampu balas isiq harte bende. Ndeq temampu balas isiq ibadah, ibadah tepacu, berembe-rembe tepacu, ndeq temampu. Enggaq isiq tebalas siq rasa syukur tiang pelungguh samian kepada Allah Subhanahu wa Taala. Berembe entan syukur, tatkala tebeng sehat, kadu sehat untuk taat. Tatkala tebeng kesempatan, kadu kesempatan untuk ibadah. Laguq mangkin ya pelungguh, insyaallah kelapuq dengan bersyukur doang. Kembeq? Tebeng tesehat, alhamdulillah, kadu telateng ngaji. Tebeng tebedengah, kadu ndeq dengah pengajian. Ndeq ente tedem, ndeq tedem mangkaq, mun tedem ndeq bersyukur bareh. Manang tedem-tedem meniq nawas. Nah, maraq nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, jadi nikilah tande nikmat, apa entan tebales nikmat saq tekican siq Allah Subhanahu wa Taala, yaitu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, kedua kali salawat serta salam atas junjungan alam Nabi besar tiang pelungguh samian, Nabi akhir zaman, Nabi saq paling mulia di antara para nabi, yaitu Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena berkat beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamaah, tiang pelungguh samian mendapatkan hidayah. Deh, salawat nike jamaah, lamun tekarang bersalawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ndeq bina maraq pelungguh samian niki setor name. Nggih, setor name pelungguh samian ke hadirat Nabi, adeq melemaq leq jelo kiamat, tepiten tisiq Nabi yaq tebeng bantuan. Ndeq bina maraq pelungguh mangkin leq dunie niki, yampun mauq cair BLT, PKH, apa aranne, bansos, pasti tepite KTP ne juluq, setor name, maraq nike. Begitu juga lemaq leq jelo kiamat, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, setorlah name tiang pelungguh samian kereng-kereng. Adeq kembe, adeq lemaq tejelap tebeng syafaat pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ie jari pengenal tiang pelungguh samian. Neh, jadi tatkala bersolawat niki langsung para malaikat lapor. Oh, ni araq aran Inaq Semodah binti Amaq Celoot, pade aran meno kan. Pinaq-pinaqan be aran di tao pinaq aran meno kan ite. Pokok pinaq-pinaq. Oh, ni ye jengke bersolawat side tombe. Tole apa aran ni? Lingkung. Oh, Lingkung. Lingkung des, oh, Berimbing. Oh, Berinding. Oh, rapet ni berdiri keduan janda pria dia atau janda pria kan? Nah, maraq nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ngebang jamaah? Wah, mana jamaah yang ngaji ya, ngebang gitu ni. Wah, sepi ne tie laguq berarti wah, wah kene ne. Awak ne. Dia mambai lah sing nane tu petai ken dah aja. Melengkah jaru lalu. Ni pele lalu arah. Nah, nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi salawat nike jadi setor pelungguh namian, nama pelungguh namian kehadirat Nabi. Adeq lemaq leq jelo kiamat tepite aran pelungguh namian, tesebut aran pelungguh namian yaq tebeng syafaat bantuan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yauma la syafa'ata illa syafa'atuh. Ndeq naraq tao tulung telemaq leq jelo kiamat kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Nah, nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kerancalah kita bersalawat. Karena salah satu keutamaan salawat niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita akan senantiasa diberikan sehat zahir maupun batin. Ya, salah satu keutamaan bersalawat tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun silaq tebareng-bareng bersalawat jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala dengan niat, nggih. Ya, mudah-mudahan lemaq leq jelo kiamat tekican syafaat isiq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Salatullah. Mullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah, mullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mudah-mudahan berkat salawat tebaruq niki tekican syafaat pertolongan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih, sponsor juluq jamaah, tenginem juluq sekediq. Sponsor. Salah kelas ni. Nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sangat penting niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mangkin pembahasan adalah luar biasa, sangat penting nggih. Yaitu adeq betul-betul amal teniki senantiasa bernilai taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saq harus perlu perhatian adalah at-tafakkur fin niyat qabla dukhuli fil amal. Yaitu hendaklah tiang pelungguh samian pikiran, indeng niat sebelum tegawe begawe gawean. Mangkin de ngaji, wah de beniat ngaji baruq. Napi unin de niat ngaji, coba kedengah. Kelalu ngaji juluq unin ne. Lah ya unin ne. Tie jaq ape de niat, tie lalu ngaji juluq jaq. Ha? Ape unin niat baruq? Mae kerengah unin ne, mae. Wah, beniat unin dah gunung remo-remo. Mae, tu, wah beniat, mae, kerengah, mae, mae, mae. Ape unin angkaq? Ape unin niat baruq? Kelalu rengah pengajian. Terus dia main rengah pengajian jadi apa? Ape juni ngeremon ni jamaah? Ngigis ke tengah. Niat ngaji jamaah nggih. Apa niat ngaji? Eq lalo rengah pengajian, adeq saq mauq reden Neneq. Ye niat, adeq mauq reden. Lalo ngaji doang unin, te ape? Ndeq niat, niat die. Lalo ngaji juluq, lalo rengah pengajian jok tegece tegecok kan unin. Ndeq niat. Aku niat lalo ngaji dengah pengajian, adeq saq mauq reden Neneq. Ye unin dalem angen, laguq dalem angen. Wa mahalluha al-qalbu, karena tempat niat niki adalah leq dalem ate. Ye tong perlu niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Niat. Nggih, harus indang niat niki jamaah. Mangkin iktikaf leq masjid niki, wah demen niat iktikaf. Ape unin niat coba? Mai kadang ngah mau balik. Buktiange doang lah ni ja. Araq tempelan. Mun bace. Agak iye aja tempel doang laguq mun bace je jamaah. Ape unin beniat tokol leq masjid ni? Wah kena aku niat iktikaf leq masjid seni. Saq wah angkat tangan jabak teleq mai. Araq telu saq lainan men wah unik mi bejawab. Iya. Are. Niat mangkin, mangkin niat. Niat aku iktikaf karena Allah Taala. Ini, leq apa? Leq masjid ni, leq. Aku berniat iktikaf karena Allah Taala. Due mauq, bene mauq pahala ngaji, temai, pendaq antih kemeno. Kembeq ndeq wah beniat. Coba lamun tetu wah beniat, ampure ni ndeq ape pembelaan diriq niki jamaah saq telah. Ngaku ke salaq wah tiang, salaq, nu telah. Nih, laguq lamun tetu wah beniat iktikaf, sabar dengan tih piran tedateng meno. Sangkaq laguq pasti araq doang ngeremon, tegici nung kesekat dateng ndaraq unin angen nih. Pasti araq doang wah ketaon. Nggih. Wah lombok to kirup aku wah ketaon lalo araq ngantih ni je masalah nu lelah lalo. Nih. Laguq taq aran keadaan, ite mati ndeq tini tao becat meno kan. Montor jaq ngebut tebaruq laguq taq araq kendale. Ya. 3 jam nganti, masya Allah, mantap. Makane iktikaf laguq solah to dengan ti masjid. Selame ndeq meniat dakaq dengan ti niki pahale doang. Lamun araq niat laguq. Laguq lamun ndeq wah beniat, ndeq araq mauq. Dakaq 50 jam tokol leq masjid ndeq araq pahale. Pade no hukum jari, ndeq ape aran nike? Pelungguh tokol leq deriki, leq masjid, ndeq araq niat, kan jatuh bare nete betokol. Ndeq araq pahale niki jamaah. Oleh karena nike, hendaklah yang sangat penting yang mangkin pembahasan, at-tafakkur fin niyat qabla dukhuli fil amal. Adeq saq ineng niat sebelum tegawe pegawean. Kembeq? Sengaq adeq saq bernilai taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq wal amalu dunan niyat la yakunu ta'atan. Bahasa. Nih, bahwasanya amal ibadah pegawean niki tanpa didasari dengan niat, la yakunu ta'atan, tidak akan bernilai ibadah. Ndeq bernilai ndeq araq kene. Berarti tokol ente oneq dakaq 50 jam, 10 jam nganteh. Laguq ndeq buah beniat iktikaf, naraq mauq pahale. Mangkin akan niat iktikaf silaq bareng-bareng. Turut, kengge, aku beniat iktikaf. Dalem angen, side jaq, dalem angen, dalem angen. Aku jalo oneq beniat, demen ketame doang langsung beniat, alhamdulillah. Nggih. Aku beniat iktikaf. Dalem angen. Oh, dalem angen. Dalem angen ni. Aku beniat iktikaf leq masjid niki karena Allah Taala. Wah, pahale. Nani jaq mawe pahale. Manane oleh mulai trekeng pahale tokol leq niki. Oneq jaq wah dakaq lemaq 50 jam, oneq jam 7 tokol leq tin, wah beniat iktikaf naraq, naraq. Nih, adeq ndeq naraq bernilai taat kepada Allah, ndeq naraq bernilai ibadah. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Adeq tetu-tetu indeng niat niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nggih. Sengaq niat niki sangat penting. Nah, maraq niki jamaah yang dirahmati Allah. Kembeq? Karena Nabi sampun bebase, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amalan nike tergantung dengan niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan setiap seseorang tergantung ape saq biniatang ie wah mauq. Niat tengaji adeq temauq reden Neneq, insyaallah ngaji niki tereden isiq Neneq. Niat teq tekad adeq saq, ape aran nike, karena Allah Taala, insyaallah mauq tereden Neneq. Mauq karena betul-betul karena Allah. Lamun nike jamaah, jadi perlu tidang niat. Begitu juga karena niat niki, wa'lam annahu la yasluhu taqarrub ila Allah illa bima syara'ahu ala lisani rasulihi minal faraid wan nawafil. Wa qad tu'atsarun niyat as-sadiqah fil amril mubah. Dan saq aran niat niki jamaah dirahmati Allah, perlu ente ketaon bahwasanya baruq terekeng mendekatkan diri kepada Allah ketika ente gaweq wajib kance gaweq sunat. Nah, berarti ketika ente gaweq wajib, adeq saq sah pegawean wajib niki harus didasari dengan niat. Begitu juga pegawean sunnah. Mbe pegawean sunnah? Iktikaf leq masjid sunnah. Laguq lamun ndeq naraq niat, ndeq nini bernilai. Lamun nike, nggih harus niat mangkin tindang, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, begitu juga ape malik sunat masih. Nggih, pegawean-pegawean saq lain sunat dan lain sebagainya maraq nike. Nggih. Begitu juga niat niki bisa memberikan pengaruh leq pegawean mubah. Mbe contoh pegawean mubah? Nah, niki pegawean mubah ni, mubah. Ah, mubah. Niat tenginem, ape niat nginem? Adeq teseger, adeq ndeq kesiq-kesiq ceramah. Meno kan, adeq ndeq kesiq-kesiq dakwah misal. Pahale jari dengan sebab niat. Lamun nginem-nginem doang ndeq naraq niat, jari enggak no mauq terang bedak, ya. Pahale naraq. Kembe? Karena ndeq araq niat. Jadi perlu niat niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mangkin kau beketuan. Ketika ndeq bekelor, wah beniat bekelor. Wah ndeq, side bace bismillah doang, wah ane ketaoq. Oke. Niat ndeq wah kene aku makan, adeq saq sehat ibadah, wah kene meno araq. Enakan nu, wah nu. Adeq mangkin berpahale bekelor deniki harus beniat, jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nih, niat niki pikiran jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, adeq tetu-tetu bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Niat niki jamaah. Bekelor. Ape niat bekelor? Aneh. Ape niat bekelor, mah? Ape ni? Ha? Ape niat bekelor? Ni kajah muni. Kajah muni. Dengah, dengah. Buka kentok. Ni tedem. Dengah, ha? Bahwasanya minal mubah an tanwiya bil akli. Pertame, lamun te beniat bekelor, adeq mauq pahale bekelor. Bekelor niki bisa bernilai ibadah dengan sebab niat. Laguq lamun bekelor ndeq wah beniat cuma bismillahirrahmanirrahim doang bebace, ndeq mauq beniat enggak mauq ape, telang lapah te doang. Nggih. Pahale naraq. Maraq nike. Berembe entan mangkin niat? Pertame, bedoe niat. Pertame, an tanwiya bil akli imtisala awamiri rabbika, amri rabbika. Adeq tesaq bekelor niki niat ite gaweq perintah Allah. Suruq isiq Allah Subhanahu wa Taala bekelor. Laguq hukum bekelor mubah. Sai saq mele bekelor, silaq, ndeq-ndeq. Ngono kan, laguq ketaon ndeq lapah no. Lapah, ngapa ndeq bekelor ja? Lapah am. Sai lapah? Kelapum lapah. Pade temeno ja. Nggih kenang ko. Ya, mun kelapum lapah ja pade tenang. Sedang ndeq temamangan ya mah dah. Gupuh baruq jok kete wah araq nasi tetu laguq gupuh baruq. Wah, ingat-ingat jam, astagfirullahaladzim, ngene. Gupuh. Amanah nike jamaah rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Jadi niat pertame, napi aran nike bekelor, ite gaweq perintah Allah. Sehingga Allah suruq bekelor. Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu, kulu." Nah, wahai orang-orang yang beriman, kulu, makanlah, bekelorlah, min thayyibati ma razaqnakum, dari yang baik-baik, solah-solah kelor. Apa yang telah Kami berikan rezeki. Maksudnya, adeq tebekelor kadu barang saq halal. Dendeq lalo potek, komak batur, mu iye bim kelaq, mu iye bim kelor. Jangan pade abot ibadah. Nuang ngendeng lalu, bau komak batur tu bangket. Antap batur solahan due lalu nie lalu ngelamang. Ipin ndeqman lalo kelamang dengan nie bejulu. Astagfirullah, kanggo no. Yang buat abot ibadah, yang buat ipoh gawe taat. Gara-gara dose salaq, usah duit lalo. Nah, nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih, jadi niki niat pertama. Ite gawe perintah Allah, karena Allah suruq tebekelor oleh barang-barang saq halal, saq solah. Kemudian, niat saq kedue bekelor, due-due niat. Nah, niat saq kedue adalah niat bekelor adeq saq kuat. Ape kuat? Kuat begawean ibadah. Adeq saq araq balong tengaji. Adeq saq araq balong ibadah. Ye unin tebeniat pahale. Dan insya Allah selame makanan tabe kelor niki leq dalem perut, insya Allah selalu tiang pelungguh tamian diajak dalam ketaatan ke ibadah. Laguq lamun bekelor ndeq araq niat, tiang pe ede menengka bekelor, mengandut. Mebaiqan galeng. Uni. Maraq nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ngandut penjauq jari. Kembe? Sengaq ndeq araq niat. Nah, maraq nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita indang. Pikiran niat niki jamaah yang dirahmati Allah. Niki kedue berarti niat. Ini bekelor, adeq saq kuat ibadah, adeq saq araq balong ibadah, adeq saq sehat tetep ibadah. Kedue, nek, adeq tesaq, saq ketelun, ketelun jari niat. Niat saq ketelun adalah wa tanwi tasabbub fi istikhraji syukur minka li rabbika. Nggih, adeq saq ye jalan tebuktin ite bekelor nu adalah sebagai bentuk syukur. Syukur tekembe, sengaq saq tebeng rezeki araq tekelor. Lamun tebeng berarti kelor. Ye tande bersyukur nu. Tebeng hasil panen melimpah, dendeq seboq. Tebeng kepeng lueq, dendeq ape aran pelit. Meno, ye kene, adeq saq ketika tebeng rezeki bekelor, kelor rezeki niki, nggih. Mari dikelor. Maraq nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kembe? Karena Allah Subhanahu wa Taala berfirman, "Kulu mir rizqi rabbikum washkurulah." Silaq pade bekelor ke oleq rezeki saq tebeng siq Allah Subhanahu wa Taala. Washkurulah. Laguq, inget, sai saq beng rezeki niki. Ye lain tulakang syukur. Sebagai bentuk rasa syukur kita kepada Allah. Berarti niki niat bekelor jamaah. Baruq bekelor niki bernilai ibadah. Tedem endah. Wah, beniat tedem. Aneh. Wah, pade beniat tidem. Iye, wani lasing, demen lelah lalo lepas galeng, langsung demen lepas galeng, mun lepas ulu. Wah, adeq saq bernilai ibadah tedem teniki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Niat. Napi niat tedem? Adeq ke saq sehat. Adeq saq beleq balong kelemaq aru lalo pete, ang, sangun anak rezeki. Araq jari sangun ibadah. Ye, unin berniat niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tedem de pahale. Oleq jam 10 nde tedem misal malem sampai jam 4 subuh, pahale doang niki. Dakaq ndeq kadu sembahyang. Dengan sebab napi? Niat. Niat, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dendeq lupaq niat niki. Sangat, iye sangat pondasi, sangat penting dalam ibadah tiang pelungguh tamian, dalam amaliyah tiang pelungguh tamian nike adalah niat. Ini niat, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maraq nike. Lalu lowong, araq dengan lowong teh. Oh, barang kenyan ndeq araq. Lalu lowong, beniat, lalu lowong, jamaah. Waq, lah misal bait upaq, kan? Lalu bait upaq lowong. Beniat atau bait upaq mako, nane enggai musim mako ite jari ite, nggih. Araq dengan talet mako teh? Oh, paden meno ya kencet lekor, nggih. Nah. Niat, jamaah. Lalu bait upaq, niat bait upaq. Adeq saq ketike oleq mulai nanjak bait upaq nike kepeng mauq deh, pahale mauq. Dengan sebab napi? Niat. Napi niat? Aku bait upaq, lowong, atau aku berniat bait upaq lowong, aku berniat bait upaq lalat-lalat mako, adeq ensaq mauq upaq jari sangun anak kelalo ngaji sekolah. Pahale, oleh mulai tanjek lowong atau mako niki sampai selesai ne tanjek, pahale di sisi hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ibadah, jadi ndeq ape tokol ngaji niki doang ibadah. Yang perlu indang niat niki ada semua gerak-gerik kita bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Enggaq ie base niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Adeq tetu-tetu imarati awqatika biwadhaifil ibadah. Adeq senantiasa kita makmurkan waktu kita, gunakan waktu kita untuk betul-betul ibadah kepada Allah. Adeq saq araq nilai ibadah di hadapan Allah waktu-waktu saq bisi hirup niki. Nggih, hatta la tamurra sa'ah min lail aw nahar illa wa takunu laka wadhifatun minal khair tastaghriquha biha. Adeq saq tiang pelungguh samian setiap jam, setiap waktu, ne, tapi tembusang niki, adeq saq araq nilai kebaikan di hadapan Allah. Pondasinya, utamanya adalah niat. Niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi perlu untuk perhatian niat niki jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Adeq tetu-tetu mauq nilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, nika jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nggih. Kemudian jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ketika te berniat nike, nggih, berniat gawe apapun hal saq tegawe nike berniat. Kembe, sengaq luar biase utamaan. Mangkin sekali pire jelo ente ngaji te? Sekali sebulan. Oh, berarti bulan lemaq malik ngaji. Nah, berniat leq mangkin ngaji lemaq. Bulan lemaq berniat mangkin. Kembe, sengaq mangkin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, araq telu keadaan tiang pelungguh samian. Pertame adalah an ya'zuma wa ya'mala. Araq niat tiang ngaji, kemudian mauq tegawe. Misal, oneq jam kelemaq. Ngaji bareh, ya, unin. Jam 10, unin, misal, jam 10 ne lampaq. Karune lampaq, nggih. Jam 11 ane unin, jam 11. Ha, jam 11. Jam 11 ke ngaji bareh. Unin maraq nike. Demen jam 11, mauq tetu ne ngaji. Maka keutamaannya luar biasa. Kedue, araq saq dengan wasaniya an ya'zuma wa la ya'mala. Araq niat angen mele ngaji, wa la ya'mala ma'al qudrah alal amal. Laguq ndeq gawe. Mungkin kesibukan dan lain sebagainya. Oneq niat kelemaq ngaji. Terus demen jam 11, ah, abot ke ngaji burung kuah ngaji aneh. Unin. Laguq dakaq-dakaq maraq nike jamaah, wah tecatet kebaikan. Berkat napi? Berkat angen saq oneq mele ngaji. Maka mangkin berniat jamaah, bahwasanya bulan depan, ngaji. Niat leq mangkin. Ayo kembe. Adeq dakaq ketika ente uzur lemaq ngaji, wah tecatet pahale ngaji taun bulan lemaq. Insya Allah Subhanahu wa Taala kembe berkat angen saq mangkin niki saq mele ngaji bulan lemaq. Niat mangkin dalem ate ni jamaah nggih. Ya Allah, aku berniat. Ya Allah, menongan, aku berniat ngaji bulan depan karena Allah Subhanahu wa Taala. Wah, ye unin niat mangkin, wah tecatet pahale. Dakaq ndeq ngaji lemaq, wah mauq pahale ngaji. Maraq nike jamaah. Gare-gare napi? Gare-gare niat. Nah, nike kembe, karena innallaha katabal hasanat was sayyiat. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Taala mencatat kebaikan dan mencatat keburukan. Lamun sebab niat araq angen tegawe kebaikan, insya Allah tecatat wasi Allah Subhanahu wa Taala. Gara-gara araq angen. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bebase, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, "Faman hamma bihasanatin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilatan." Sai-sai araq angen nggawe kebaikan, kemudian ndeq nggawe, maraq contoh saq baruq, oneq kelemaq, wah ntaq araq angen mele ngaji, dateng ngaji. Walam ya'malha, demen jam 11 burung ngaji. Ipoh an. Maka katabahallahu indahu hasanatan kamilatan. Tecatet wah sekeq pahale saq sempurne siq Allah Subhanahu wa Taala. Gara-gara napi? Gara-gara angen saq oneq mele ngaji. Maraq nike, wah catet nilai pengajian, wah, gara-gara saq mele oneq ngaji. Begitu juga mangkin. Berniat bulan depan ite ngaji. Maraq nike, insya Allah tecatet siq Allah Subhanahu wa Taala bulan depan ite nuq sudah termasuk dengan saq ngaji. Sekalipun lemaq ndeq tengaji misal, ampure. Wah catet sekeq kebaikan siq Allah Subhanahu wa Taala. Berkat napi? Berkat angen. Niki angen niki luar biase. Karena angen niki adalah manzar Rabbi, tempat pemandangan Allah Subhanahu wa Taala. Ie teserminang isiq Allah Subhanahu wa Taala. Ite-ite jaq ndeq teserminang ni rue-rue mesti lungguh saq gagah, saq inges, tiang saq kodeq dendeq, cereteh, doang, ndeq tengel. Ndeq tendang. Neh, tebeleq, tekodeq tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Akan tapi yang dilihat oleh Allah adalah hati. Tiang ndeq lemaq jaq solah ate yang keniki jamaah yang dirahmati Allah. Laguq tebareng-bareng. Neh, karena mari kita memperbaiki hati kita, karena hati niki adalah tempat pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian selanjutnya niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Fa in hamma biha fa amilaha katabahallahu indahu asyra hasanat ila sab'imi'ati di'fin, ila ad'afi katsiratin, ila ad'afin katsiratin. Lamun taraq angen tegaweq kebaikan, demen tuaq araq angen tegaweq kebaikan mu tegaweq. Maraq oneq angen berangen temele ngaji. Mu mangkin ngaji ente. Tetun tengaji. Maka pertame, mauq toq pertamaan, tecatet 10 kebaikan, 10 pahale siq Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan 700. Bahkan sampe lipatan ndeq bau terekeng siq lueq pahale di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki keutamaan-keutamaan tehadir majelis ilmu jamaah yang dirahmati Allah. Neh, nikilah keutamaan-keutamaan niat. Tetekican siq Allah Subhanahu wa Taala, lamun teniat araq angen tegaweq kebaikan, mu tegaweq. Pertame 10, bahkan 700, bahkan sampe ndeq bau terekeng. Nah, nikilah lemaq ketika penggitan saq aran hasanat niki jamaah ketika taoq penggitan, neh, ye ketika dateng roh teniki leq deriki. Roh sampe belong. Lamun tuah jengke sekarat meno kene, ie taoq penggitan. Wa antum hina idzin tanzurun, firman Allah Subhanahu wa Taala. Dan kalian ketika sampainya hina ai iz balagatir ruh al hulqum. Ketika roh niki sampe hulqum, sampe bacot, temeno base toq timuqan sekecet neh, atau todok meq ente uni badeq kendah, meno kan, sampe todok, temeno. Neh, ketika tu entah roh telemaq, ie taoq penggitan kebaikan niki. Ie taoq penggitan pahale. Ie mu ie taoq tenyesel telo. Demen wah penggitan, fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, dendeq mateq ke juluq ya Allah. Gaweq kebaikan juluq ya Allah, gaweq kebaikan. Kelaluq umroh juluq, misal muni, misal araq kepeng juluq umroh kan. Lalu umroh juluq ya Allah. Muni lah. Lalu haji juluq ya Allah. Muni. Laguq padahal waktu nirup abot kadu kepeng lalu umroh. Simpen nengke doang sampe temberene, ni simpen itu balik. Araq sama araq nike sampe temberene kepengan. Mun araq jamaah ite, lain-lain todok kepeng. Lamun nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki jamaah, nggih, senantiasalah kita berbuat kebaikan. Sengaq lemaq ie taoq tenyesel. Sengaq kebaikan nike akan menimbulkan kebaikan yang lain. Hasilnya akan selalu mendapatkan kebaikan, kebaikan, kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, ala kulli hal, kita berniat, nggih, gaweq kebaikan. Begitu juga, lamun taraq angen wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, katabahallahu indahu hasanatan kamilatan. Neh, sai-sai berangen gaweq kelengean, maraq misal baruq contoh. Bareh jaq sore, bareh jaq kelalu bau doang, komaq dengan senuq, inaq icuk senuq, nunin misal. Neh, leq bau komaq inaq icuk, belueq lalo buaq, nunin araq kelaq bareh malem, nunin mangkin beniat. Ni, ya, bareh pokok uleq ngaji kedong keliwat leq usuk nuq, nunin. Kebawe doang, puteq doang, ape aranne no? Komaq senuq, nunin angen mangkin. Laguq demen wah liwat mun lupaq burung, wah dateng bale ne, ampun ne. Ingat, astaga, burung kebau komaq no. Wah, catet sekeq kebaikan. Kembeq? Gare-gare burung gaweq. Edakan araq angen to ne gaweq lenge, laguq dengat saq burung, tecatet siq Allah Subhanahu wa Taala gare-gare burung. Ape tecatet? Pahale. Niki luar biase siq kican siq Allah Subhanahu wa Taala. Neh, lamun berangen kelengean, ya. Neh, lamun ndeqman gaweq, ndeqman mauq dose. Maraq nike. Laguq baca niki, "Fa in hamma biha fa amilaha, katabahallahu sayyi'atan wahidatan." Lamun taraq angen te gaweq lenge. Kemudian gaweq te lenge nike bayu. Baruq nike payu ente, ape nike araq angen te bau komak inaq icuk. Mu payu te bau komak inaq icuk, sekeq mauq tedose. Gara-gara tetep payu gaweq. Nah, nike jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Lamun kebaikan, ya baruq taraq berangen gaweq kebaikan, wah catet pahale. Nah, lamun tegaweq 10, bahkan 700, bahkan beberapa kali lipat. Laguq lamun keburukan, ya, lamun ndeqman gaweq, ndeqman tecatet dose. Lamun araq angen te doang burung tegaweq, sengaq te burung gaweq, catet pahale. Niki luar biase siq adil Allah Subhanahu wa Taala. Luar biase siq kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Lamun tegaweq kebaikan, ya, baruq berangen doang, wah catet pahale. Sedangkan lamun gaweq keburukan, ndeq teman gaweq jaq, ndeqman tecatet keburukan. Niki luar biase kasih sayang Allah jok tiang pelungguh senamian selaku hambanya. Adeq saq berembe entan, adeq saq tetu pacu-pacu mengejar kebaikan, istibaqul khair, untuk berlomba-lomba di dalam kebaikan. Nah, niki jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Niki wah entan julu nggih. Ampoq niki entan saq sekeq, nah, kene sekeq ni. Ye kenang ko. Niki entan saq niq aja. Saq niq karing. Lah kejauq ampoq kita apa due segera sekeq kajian. Ape kene kejauq, eh? Kejauq oleh kedateng, pokok tengaji, nah, ni, ja, nengek pade. Nah, ni, ja. Ngaji, tenang, ngaji jamaah, malik. Pendaq laguq. Alo, uleq meni pendaq, alo. Ane, mai te nginem juluq laguq. Araq pendaq ngaji. Ane mun pendaq jaq silaq, be usah mele uleq, uleq. Mun semen laguq. Meyangen ya arene. Nde, maraq uni leq lagu ni, nike kan, mai, ape ni? Ape nike? Mai angen, mai angen, side debilin ite. Oh, ni, ni, ni. Enggak, nah, tak ketawa, ni ketawa lanjutan ya. Lamun nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, mangkin fikih baruq tasawuf tentang niat, mangkin tentang sembahyang. As-salawatul mafruḍah, sembahyang saq tewajibang. As-salawatul mafruḍatu khamsun. Sembahyang saq tewajibang nu araq pire jamaah? Araq pire? Jawab kangkaq. Oh. Berarti ni ampoq te bejawab ni lapah, mate benar jujur lapah mbeane ni. Lapahan badeq kaku jamaah leq oneq kelemaq ndeq kuah mangan. Ni jujur kampure. Ndeq jujur lalo bare tebing temangan bare. Ndeq, tenang panitia ndeq kape melet mangan. Tenang. Ya. Wasiat. Oh, wasiat. Ah, ini repot-repot, temen. Ah, nih, bejorak, bejorak. Nih, mun nih, daraq-daraq, aman, aman. Telo wah itu. Pokoknya ngaji, inti ngaji ini paling sangat penting ya. Iya, aja nomor satak seket enjoh meno kan. Maraq nike. As-salawatul mafruḍah, sembahyang saq tewajibang. Sembahyang saq tewajibang nike jamaah khamsun, araq lime. Lime. Mbe saq lime? Zohor. Oh, ketawa nih, orang barang ini ketawa. Wa hiya sab'a asyarata rak'atan. Kemudian saq lime waktu saq biase sebut baruq zohor, asar, magrib, isya, subuh, pire rakaat? Aneh. Aneh pire rakaat aneh. Mai tengerekek ngenten, mai tengerekek. Zohor pire? Asar. Empat tambah empat. Baluq. Magrib. Baluq tambah telu. 11. Isya. 11 tambah empat. 15. Subuh. 15 tambah due. Pire jarin? Ah, 17 rakaat sembahyang jarin jamaah, nggih. Kecuali bapak-bapak nih. Lamun jelo Jumat, ya pire isiqan? 15 no jari nek lapuqan. Nggih. Lamun jelo Jumat, ya 15 nih bapak-bapak nih. Kembeq sengaq Jumat due rakaat, due rakaat. Nggih, jari intin ala kulli hal, bilang jelo, bilang malem araq 17 rakaat. Fil yaumi wal lailah. Sehari semalam, saq tewajibang ku sembahyang niki araq 17 waktu. Yang di mana saq 17 rakaat, ndeq 17 waktu, ni lime waktu ya. Tapi 13 rakaat niki saq lima waktu niki la yasqutu farduha anil mukallaf. Selama aran dengan mukallaf, neh, ndeq niniq gugur kewajiban. Maksud tetep tewajib. Ndeq naraq istilah jalan ndeq kanggo sembahyang. Harus sembahyang niki. Berembe-rembe keadaan. Tesakit, timpus, jengken tao berembok doang. Terserah. Tetep wajib aran sembahyang niki. Berembe-rembe keadaan. Kecuali araq dua penyebab tebareh baruq kanggo ndeq sembahyang. Nggih, berarti selama tiang pelungguh samian termasuk dengan mukallaf. Mbe saq mukallaf nika? Wa huwal baligh al aqil. Lamun tuah baligh, kance lamun berakal. Berakal de jamaah? Sampun de baligh? Sampun baligh? Laeq baligh, wah bedoe bije dah. Bije ni doang wah baligh lime kali, malik pelungguh ndeq baligh. Neh, berarti uleq baligh jamaah. Yang doang laeq kebalik dah kodeq-kodeq meni jamaah. Laeq kebalik. Neh, jadi lamun tuah baligh, mu araq akal teh. Niki selama ada akal, ndeq naraq jalan ndeq kanggo sembahyang. Harus sembahyang niki jamaah. Wajib. Ndeq naraq yang menggugurkan kewajiban. Ndeq naraq guguran kewajiban sembahyang punike. Illa kecuali baruq tekanggo ndeq sembahyang. Berarti ndeq kanggo ndeq sembahyang. Baruq tekanggo ndeq sembahyang araq dua penyebab. Napi penyebab nyemput kanggo ndeq sembahyang? Mele ndeq sembahyang? Sai saq pendaq sembahyang? Nah, ini kebeng ini. Nih, apa kelelah sembahyang? Kena matang bae sembahyang ni. Apa penyebab? Bil maut, mati. Nah, lamun wah mati jaq kanggo ndeq sembahyang mun mati ya. Kengaq karing ite tesembahyang lamun tuah mati. Kedua, au zawalil akli, telang akal atau jogang. Berarti saq kanggo ndeq sembahyang araq due. Imma ye mati, kedua ye jogang. Nah, berarti sai saq pendaq-pendaq sembahyang niki wah jari juluq. Mun abot sembahyang jaq ni wah jari juluq. Telangang akal, mati kengkah sembahyang wah. Neh, maraq nike. Jadi nike jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Ni selama akal temasih araq, ndeq kanggo ndeq sembahyang. Mun araq misal arilam saq kene namatang sembahyang, oh, ndeq dengah. Kembe? Sengaq base niki wah jelas. La yasqutu farduha. Ndeq naraq yang menggugurkan kewajiban sembahyang niki. Neh, kecuali araq due saq gugurang kewajiban. Baruq tekanggo ndeq sembahyang kene saq due niki. Mate kance jogang. Lamun wah mate muq jogang, nyakaq baruq tekanggo ndeq sembahyang. Lamun ndeq araq saq due niki jaq, selama niki wajib tesembahyang. Dakaq-dakaq tesakit. Lamun ndeq mampu saking siq sakit, ndeq mampu wudu, tayamum. Neh, ndeq mampu wuduang diriq, wuduang isiq semeton jari, kadang jari. Neh, kemudian ndeq mampu sembahyang nganjeng, tokol. Ndeq mampu tokol, nyelili. Ndeq mampu nyelili, ngalaq. Ndeq mampu ngalaq, penenteng. Neh, penenteng. Ah, meno. Ndeq mampu penenteng, ate. Nah, baruq sembahyang kadu ate tun jah. Wah, melewati tahap-tahap lain juluq, baruq ate. Ate tao berjalan, jalankan rukun. Wah ndeq tao kejep-kejep, wah penenteng, wah. Baruq ate, lamun wah ndeq tao ate, jaq mate, meno kide kan itu sembahyangan. Selesai, wah meno kan. Nah, maraq nike. Jadi tetep wajib sembahyang. Lamun sakit dare jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, dendeq bae. Ndeq sembahyang. Sembahyang. Nggih, maraq nike. Kita lah, dendeq, wah, sembahyangan. Ngerti Allah Taala jengken sakit. Oh, berarti pelungguh senamian ampure jengken empahang syariat. Lamun empahang syariat, jage-jage. Jage-jage jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nike jamaah, mari kita senantiasa melaksanakan salat. Nanti wah entah jamaah deh, kediq-kediq kita rombok aja. Lemaq lanjut malik niki, mudah-mudahan sehat walafiat nggih. Mudah-mudahan teundang ke malik laguq dateng, karena lamun ndeq undang ke ndeq kena dateng malik. Nah niki doang nggih yang bisa Fakir sampaikan. Mari tetutup isiq doa langsung niki atau bareh. Wara beketuan. Silaq. Ndeq naraq wah mele tuleq doang, ya lapah doang ngene. Araq, niki. Araq. Araq. Silaq, saq beketuan. Oh, nggih, silaq. Oh, niki. Inggih, tecatet dengan kebat niat. Apalagi wah lalu nyetor dan lain sebagainya. Wah pahala, wah di hadapan Allah. Cuma takbir kan ndeqman sampai. Yang ada ninggal kan bejulu. Wah mauq tecatet pahala dari Allah Subhanahu wa Taala. Wah mauq pahala umrah sempurna, wah mauq. Dengan sebab ni, niat. Perlu banyak niat. Ya, araq malik. Jamaah, sila. Oh, yang begitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ketua, apa Yudi? Gimana agar kita disayang Allah? Apa? Bagaimana agar kita disayang Allah? Oke, Masya Allah. Bagaimana kita agar disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mantap, tokol. Nah, dijawab oleh Tuan Guru. Nah, bagaimana kita agar disayang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita senantiasalah menjadi orang khudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Atau dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang lain, apa dia nike, tentang memaafkan nike. Wallahu yuhibbul muhsinin, lupa mana nike. Atau agar kita disayang Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah qudwah yang pertama, senantiasa menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai panutan. Minta ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswah, betul-betul sebagai teladan tiang pelungguh tamian. Maraq nike. Jadi ada senantiasa kita, alladzi, niki nggih, orang-orang yang muhsinin dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas wallahu yuhibbul muhsinin." Yaitu dengan sa disayang Allah, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah cinta terhadap orang-orang yang berbuat baik. Agar kita dikasih sayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala harus berbuat baik. Mbe perbuatan baik saq perlu tegawe? Pertama, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Senantiasa berinfak harta benda fis sarra, jengken seneng, jengken araq, bersedekah. Jengken ndeq araq, bersedekah masih. Ya, apa isi bersedekah lamun ndeq araq, Ustaz? Senyum. Senyum, ndeq nyebang. Senyum. Ndaq kirang pada nyebang, ha? Ndaq pada nyebang. Ha, niki pertama. Itu senantiasa berinfak. Lamun araq itu berinfak, berinfak. Mun ndeq araq, apa itu berinfak? Senyum. Ndeq, apa aran niki, nyebang-nyebang lonto. Naraq bun sapaq kadang-kadang nyebang doang due nah. Ha, maraq niki sampunan. Kedua, wal kadhiminal ghaidha, ndeq jelap sili. Neh, taon tahan amarah. Kemudian, saq ketelun, wal 'afina 'anin nas, senantiasa memaafkan seseorang. Nah, lamun temaraq niki jamaah yang dirahmati Allah, maka kita termasuk muhsinin. Lamun termasuk muhsinin, wallahu yuhibbul muhsinin. Nih, kita termasuk orang yang bertakwa. Yang di mana lamun tuah bertakwa, pasti termasuk orang baik. Lamun tuah termasuk orang baik, kita mendapatkan kasih sayang Allah, dicintai oleh Allah. Telu niki wah kunci jamaah, nggih. Jadi senantiasa menginfakkan harta benda lamun araq, sugulang kepeng benar, mun ndeq araq, senyum. Terus taon tahan amarah, ndeq jelap sili, ndeq jelap ngomeh. Ni kadang-kadang ibu-ibu kurangan tebeng kepeng siq selakian. Ni napu ni ngomeh. Ha, nih. Kemudian wal 'afina 'anin nas, saling maafkan satu sama lain. Wallahu a'lam bissawab. Araq malik? Ndaraq ya, wah aneh dah. Neh. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma arhamna wa tubbina wa fadna wa afina wa ansurna wa farij anna wal muslimin. Allahumma kfina wa iyyahum jami'an syarra masaibid dunya wad din. Allahumma asqina al-ghaitha wa rahmata ma'al lutfi wal afiyah wa la taj'alna minal qanitin. اللهم ارحمنا والطف بنا واحفظنا وعافنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم ارزقنا صحة في التقوى. اللهم ارزقنا والحاضرين صحة في التقوى وطول أعمال وحسن أعمال وأرزاقا واسعة بلا حساب ولا تعب ولا عذاب ولا تبعة ولا عتاب ولا تعرض ولا سؤال، مصروفة في أكمل الطاعات وأفضل القربات كما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والمآل إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Al-Fatihah. Salam. Nah, niki doang nggih yang bisa Al-Fakir sampaikan, kurang lebih ampura agung sinampura atas kata-kata tiang, tingkah laku tiang yang kurang berkenan leq rage pelungguh samian. Al-Fakir mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, hadza faqat minni wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur terima kasih kepada Tuan Guru yang telah banyak menyampaikan. Semoga apa yang disampaikan dapat dikabulkan dan dihayati. Amin ya rabbal alamin.